Entramos en zona de neblina. Al fondo diviso unas casitas. Voy a ver si hay alguien, a ver si es que hay algo de comida o algo. Sí, está pero genial, carajo. Espectacular. Qué bestia. Me encanta. Hermoso, hermoso. Se ve súper bueno, súper lindo. Bueno, sigamos. Las nubes están medias extrañas. Un poco cargadas. Bueno. Hay momentos que se pone el sol. Hay momentos que casi se pone nublado. Bien. Vamos. Un amigo me invitó de su comida un poquito de almuerzo. Ya tengo menos para poder seguir un poquito más adelante. Ya estaba cansado. Acá este caballero me ha proporcionado un poquito de alimentos. Gracias, muchachos. Está riquísimo todo. Hola señora, ¿cómo le va? ¿Qué tal? Estoy arriba, bien arriba. Es muy guerrera, con más fuerza y sentimiento. Oh, qué rico. Lucero Serrano. Se siente súper rico. Un amigo compartió de su tupper conmigo. Me dio un pez de pollo y arroz con papas. Oh, delicioso, amigos. Yo que quiero más comida. Qué rico. Me dieron más. Muy amable, señora. Gracias, señora. Genial. Miren, amigos, como la gente es súper buena. Cuando a veces uno tiene necesidad y pide algo, y cuando uno necesita, siempre hay algo para que cubra la necesidad. Ya el Calla está cerca y tenía hambre realmente. Había comido un plátano todo, pero ya estaba hasta acá de plátano. La comida, de todos modos, cayó bien. Ya, pero amigos, voy a disfrutar mi comida. Delicioso. Cayó justo en su momento. Es de la buena. Chocana, Cajamarquina, con tus cariñosos de Choca. Así nomás. Una vueltecita más para las suegras interesadas. Queda para la historia, amigo. Con la agrupación colonial. Agüita clara de Yura y
Yurayacu todos te llaman agua de amor. Si te han bebido por un cariño, al más sabido lo haces quedar, al más sabido lo haces quedar. Mucho cuidado, Cajamarquina, si tú me engañas te ha de pesar. Porque en las aguas de Yurayacu de sus caricias no has de escapar, de sus caricias no has de escapar. Música que se baila, que se goza. Alegría, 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 paisitas. Agüita clara de Yurayacu todos te llaman agua de amor. Si te han bebido por el cariño, al más sabido lo haces quedar, al más sabido lo haces quedar. Mucho cuidado, Cajamarquina, si tú me engañas te ha de pesar. Porque en las aguas de Yurayacu de sus caricias no has de escapar, de sus caricias no has de escapar. Ya me queda poco tiempo para llegar acá. Un amigo que me rescató la vez pasada que me lee y voy a ir a saludarlo de todos modos. Se va el amigo, me invitó toda la comida. Se pasó el amigo. Genial. A veces vivimos confundidos. Oh, mire qué dibujos. Que nos aman. Oh, qué hermoso. ¡Eso! Esto es lo que le hace la señora. La mano arriba, mi gente bonita de Mire, todo el ve. mundo. Esto es realmente una obra de arte. Y lo has hecho perfecto, sin fallas. Genial, ¿eh? Genial. Hermoso trabajo, señora. Muy bonito. Estoy en una zona bastante alta y aquí veo que están criando sus vacas lecheras. Acá se quedan, tienen sus carpas también para pasar la noche. Estoy yendo a visitar a un amigo Wilder. Le voy para acá abajo no, ya acá me estoy en el lechero y me agarro, mejor dicho, mejor comedido a un amigo, le ayuda a descargar ganado. La vaca baja del carro y me viste y me toca la peña. Oh, A la peña, y en esa posición me quedo, hermano. En tu corazón La pollo, para abajo y me son los Oh. 30 de dime, hermano, Cajamarca. eso yo no me puedo imaginar. Solo me agarré en la peña y para abajo ese peñón y ese comacote. Les aconsejo a mis amigos hablar la que verdad donde sea. coquetos Y son agarré diario, los que no dejan pata que yo la llevo palmitos, al ganado, tengan se dio. cuidado con Y el González. dueño del carro, ¿dónde Colorado? Es el Acá que estoy, solo me agarró el gancho así. González. Y él me tiene coquito en el teléfono. No me asusté. Cuando tú A la dejas semana me cinco voy. soles y Oye, en la hermano, noche encontré comes un carne y encima Gracias a te Dios, sirven suerte gaseosa. estoy viva. Es el cariño de González. Hermano, puta, González fue un es el que entra cuando sales. González. así no me tocaron. Imagina ya, Dios, visito una persona. ¿A dónde va? Como dice. así es. Así es, por eso digo, no lo puedo porque El que la persona entra con la cuando que sale. voy donde vaya. Y si está preciso, está reuniendo. Dios, sí, pero todo hace actos de Dios. ¿Usted vive ahí? No, González es silencioso, le advertimos al ocioso. Por pegarle de vivazo, terminarás canchudazo. Ah, ok. Así es, así es. ¿Y esos caballitos? No, Ah, ¿son suyos? A ver, le voy a tomar una fotito. Mi consejo, después yo no quiero lamentos. Si a tu mujer la descuidas, pues González te la cuida. González es el que entra cuando sales. González, el diario completo. Bueno, no, este modelo no. Son modelos más actualizados. A tu casa, pues González te reemplaza. El diario completo hay que dejar y no
no poner No tanto, no tanto. que no llegas a tu casa. Yo soy Una vida tranquila. que ando por el mundo derrochando amor. Ustedes sí que son de chamba, señora. Pobre y muy sincero, con el corazón. Sino que acá el frío también cala. Me gusta la farra, El frío sí llega a afectar. buena, vivir con amigos, vaciando botellas. Me gusta Ya la quieres desistir de este lugar. me encanta el amor, soy aventurero con el corazón y a mí me gusta la parranda. A mí me Este es el lugar donde me quedé hace más de un año y medio más o menos. Y me atendieron porque me mojé toda la ropa. Entonces, de paso vine a visitarlos. la parranda. Probablemente hoy día me quede acá porque van a estar en la iglesia y vamos a compartir. Y darle gusto a mis Hoy día me voy a quedar acá. Ya estoy preparándome. Ok, acá me voy a acostar, pero voy a ponerme dentro de mi bolsita porque el frío es fuerte, fuerte, fuerte. Ahí estamos. ¿Dónde estamos acá? Ok. Bueno, a descansar se ha dicho, amigos. Fue un día genial, muy bien. Todos los días siempre hay algo diferente y especial. Bueno, a dormir. Amigo. Una mañana genial acá en el cuarto donde me quedé. Bien. Voy a descansar un poquito más porque todavía no me recupero del todo. Genial, genial. Hace frío, bastante. Tuve que usar mi bolsa de dormir para poder conservar calor, porque las frazadas que ellos tienen se enfría demasiado. Muy frío. ¿Ok?